media rang no belakena hambai mario tini sengno je o lama ni bagi sengna phaiman media rang no uilana hambai duski bisram kat ni simi parakolok real school phojanto belakena lama hamya 4 bosorni sikang tang phaimani o lama no senam phaimani aboni pore ko khosbata kari sarkarok othoso seng o parakolok real school te anganabadi school te student chhatra rok bangma borok sini o duski area ni borok jotono thanglai su khainani bagai belai osubida ngai tokha aboni bagai sarkarok no koyo o bosoni bisingono sengno o lama no kaham ka senam di phainang thun aboni bagai seng sini parakolok joto para protibisni borok jotono juktongo abono seng nayo o lama kaham khainani bagai এটা খাম্পার বাড়ি অথচ উত্তর কলমপুর দুইটা রাস্তা এটা আমরা গ্রামে ঝর্ণা দেবমা আপনি কি মেম্বার খাম্পার বাড়ি মেম্বার